Mihem khat hina kona, ji nei thei, cha nei thei a, min sem a. Chule, nu le pa hinkho a kum 25 chan, nan veng lhon le, tun chan kei nan pui lhon Pathen chu thangvah vahchoi in um jing tahen. Pakai in alungsetna maivah nachung lhon a hin sel jing hen. Pakai in nalungset jing lhon hen lang, hiti chun nalung a nadei chan lhon nape jing lhon hen. Nupa hinkho lolhing tah, tun chan geiya naman theina lhon hi, aban a jong thahat cheh a, kum saupi mang thei nalai ding jong, nalungset lhon hen lang, Pathen bol lhon hen. Pakai in nakhohsah lhon jouse, aman nasuhlhitpi lhon hen. Pakai in nanchen ham, nakhosah ham dan jouse, ve hen lang, chuti chun, Pathen nabol jing lhon tahen. Amen. Taute, Pakai, akhang khang a kakingainau, katonsot songpi kikhel lou Pathen, tunin hiche kasopi teni, Doctor Jamlal, chule Rose, mihem a nasemna, hitobang lolhinna kipana nikho khat chan nanpehna chunga hin, mipi ijat kikhom u le nao tampi hin kakipapi uvin, kakipapina chunga tuni hin amani chunga phattheina kathumpi uve. Maban hinkho a kum saupi damthei nalai le kipah ding thei a, ngailutna kikan khom a, hitobanga chu inchen phatah in phutdohna, achate atute khanga khanggui kisimna, chule achate atute a dinga khonung chan geiya neh seng lou, neh le gou kholpi jouva, lhagao lam thilpeh tampi kholpi thei a, hitobanga chu nupa lolhing tah hijom jing dingin, akingailutna lhon nangman suhat chen lang phatthei boh lhon tin katao ahi. Nupa hinkho a dinga kajui thei tah ahi lhon a, hitobanga chu hi. Tunia chun ganchisan soh a, hitobang kipana u le nao toh kimutona anei nauva hin, hiche maicham ahin luidoh u gancha hin Pakai, chule paisate ho hin, pumgo thilthu gimnamtui tah, nangma lunglhaina kapu Abraham, Isaac, Jacob te maicham chunga nalunglhaina bang chun tunin hiche hi gimnamtui tah hung sanpeh in lang, a insung lhon a dinga kipa chamkimna, chule phatthei channa hihen kati uva, hiche jouse hi nakhut a kahin pedoh uva, thangvah puma ka Pakai deitah u, ihuhhingpu Jesu Christa mina neihin katao u ahi. Amen.